Anthu ambiri amaona uniform ya usilikali ngati chovala chokongola chokha. Ena amayiona ngati fashion, ena ngati style ya photoshoot, pomwe ena amayiona ngati njira yokopa anthu pa social media. Koma kuti mumadziwa kuti Malawi uniform ya usilikali si nkhani yongosewetsa ayi, ndi nkhani yomwe imakhudza malamulo a dziko, chitetezo cha anthu komanso mphamvu za boma lenileni. Masiku ano pa social media patentha kwambiri ndi nkhani ya model komanso actress Sophie Mponda yemwe akuti adagwiritsa ntchito uniform yofanana ndi ya asilikali pa modeling pa tsiku la Labor Day. Zithunzi zitangofalikira, anthu anayamba kugawikana maganizo. Ena anayamba kuzifunsa kuti kodi zimenezi ndi zololedwa, kodi munthu wamba angavale uniform ya asilikali, kodi malamulo a Malawi amati chani? Ndipo funso lalikulu kwambiri limene layambitsa mkangano ndi lakuti kodi munthu amene anabwereketsa uniformuyo wachosedwadi ntchito, pamene ena amaona ngati inali fashion yokha, ena akuona ngati nkhani ndi yayikulu kwambiri kuposa momwe anthu ambiri akuganizira, chifukwa kuvala uniform ya usilikali si nkhani ya zithunzi zokha ayi, ndi nkhani yomwe imakhudza ulemu wa Malawi Defense Force, chitetezo cha dziko komanso malamulo amene adapangidwa kuti ateteze anthu onse a Malawi. M'dziko lililonse asilikali amayimira mphamvu za boma. Uniform yawo imakhala chizindikiro cha udindo, mphamvu komanso kuzipereka kuteteza dziko ngakhale kuyika moyo pachiswe. Ndi chifukwa chake malamulo amakhala okhwima kwambiri pa nkhani ya munthu amene angavale uniform imeneyi popanda chilolezo. Koma kodi malamulo eni a Malawi amanena chani? Kodi section 212 ya Defense Force Act imati chani pakuvala uniform ya asilikali? Kodi munthu angamangidwe chifukwa chovala camouflage? Kodi modeling kapena entertainment zingakhale excuse yokwanira? Ndipo kodi nkhani ya Sophie Mponda ikhoza kukhala kuphwanya malamulo kapena ayi? Lero tikulowa modzama kwambiri mu nkhaniyi, tifotokoza malamulo eni a Malawi, chifukwa chake uniform ya asilikali imatetezedwa kwambiri, komanso chifukwa chake nkhani yadzetsa mkangano waukulu pa social media. Khalani nane mpaka kumapeto chifukwa nkhani ndi imodzi mwa nkhani zomwe zatsegula maso anthu ambiri pa zinthu zomwe ambiri samazidziwa zokhudza malamulo a dziko lino. Langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. If you wanna know my story, find some Vida. If you wanna know your story, find some Vida. Nkhani yakuvala uniform ya asilikali ku Malawi ndi nkhani yomwe imakhuzidwa kwambiri ndi malamulo a dziko komanso chitetezo cha dziko lonse. Anthu ambiri amaona ngati kungovala chovala chokongola chokha, koma m'maso mwa malamulo uniform ya asilikali imakhala chizindikiro cha mphamvu za boma, chitetezo cha dziko ndi udindo wapadera umene munthu amapatsidwa ndi dziko kudzera mu Malawi Defense Force. Posachedwapa anthu ambiri pa social media akhala akukamba za nkhani ya model komanso actress Sophie Mponda yemwe akuti adagwiritsa ntchito uniform yofanana ndi ya asilikali pa modeling pa tsiku la Labor Day. Nkhani yadzetsa mkangano waukulu chifukwa anthu ena akuti munthu amene anamubwereka uniformuyo wachosedwa ntchito, pomwe ena akufuna kudziwa ngati kuvala uniform ya asilikali popanda chilolezo ndi mlandu weniweni m'dziko la Malawi. Kuti timvetse bwino nkhani tiyenera kuyang'ana mmene malamulo a Malawi amaonera uniform ya asilikali. Ku Malawi uniform ya asilikali si chinthu chongovala ngati fashion kapena kusangalatsa anthu pa zithunzi. Uniform ya asilikali imayimira dziko lenileni, imasonyeza kuti munthu amene wavala ali ndi mphamvu zovomerezeka zoteteza dziko komanso kugwiritsa ntchito za usilikali. Chifukwa chake malamulo amakhala okhwima kwambiri kuti asunge ulemu ndi chitetezo cha uniform imeneyi. Ndipo malingana ndi malamulo a dziko la Malawi, section yomwe imakambidwa kwambiri pa nkhani yakuvala uniform ya asilikali popanda chilolezo ndi section 212 ya Defense Force Act Malawi. Mu Malawi Defense Force Act chapter 12 gawo 1, section imeneyi imatchedwa kuti unauthorized use of and dealing in decorations. Section imeneyi ndiyo imafotokoza masatanetsatane
zakuvala uniform ya asilikali mosaloledwa, kuvala mabaji, maranki, camouflage kapena zinthu zina zofanana ndi za MDF zomwe zingapusitse anthu kuganiza kuti munthu ndi msilikali. Malingana ndi section 212 gawo 1A lamulo limati munthu amene sali msilikali wa Malawi Defense Force kapena wosalolezedwa akavala uniform ya usilikali pamalo a anthu kapena chovala chofanana kwambiri ndi uniform ya MDF kapena chokhala ndi chizindikiro cha usilikali amakhala akuphwanya lamulo. Section 212 imapitanso patsogolo kunena kuti kuvala mabaji, mamedo, emblem kapena zinthu zofanana ndi za usilikali zomwe zingapusitse anthu nayonso ndi mlandu. Ndipo section 212 gawo 3 imafotokoza chilango chake. Lamuloli limati munthu wopezeka olakwa angalipiritsidwe chindapusa kapena kumangidwa ndende kapena zonse ziwiri kumuchitikira kumene. Koma pali gawo lofunika kwambiri limene anthu ambiri sakulidziwa. Mu section 212 palinso exception, kutanthauza kuti pali nthawi zina zomwe munthu angaloledwe kugwiritsa ntchito uniformuyo monga pasewero, stage play, movie, circus performance kapena military representation yovomerezeka. Koma zimenezi zimafunika kukhala zololedwa, zomveka bwino komanso zosonyeza kuti si munthu akuziyerekeza ngati msilikali weniweni. Apa ndi pamene anthu ambiri akukangana pa nkhani ya Sophie Mponda. Ena akuti ngati anali modeling kapena entertainment basi mwina zinali ngati costume, pamene ena akuti ngakhale modeling uniform ya UDF siyenera kugwiritsidwa ntchito popanda chilolezo chifukwa lamulo silimaseweretsa nkhani ya military identity. Anthu ena akuonanso kuti ngati uniform yo inali yeniyeni ya MDF ndipo munthu wa usilikali ndiye anayitulutsa kapena kubwereketsa, ndiye kuti nayenso angakhale ataphwanya malamulo a ntchito za usilikali komanso discipline ya mkati mwa Malawi Defense Force. Chifukwa chachikulu chomwe section 212 ilipo ndi kuteteza dziko kwa anthu onyenga, zigawenga, kubera anthu komanso anthu oziyerekeza ngati asilikali. Ku Malawi panalinso milandu ingapo ya anthu amene anamangidwa chifukwa choziyerekeza ngati asilikali kapena kuvala ma uniform a MDF pochita za chinyengo. Mchifukwa chake boma limatenga nkhani mwamphamvu kwambiri. Section yomwe anthu ambiri akunena kuti ikhoza kukhala yaphwanyidwa pa nkhani ndi section 212 ya Defense Force Act chapter 12 gawo 1, makamaka section 212 gawo 1A komanso section 212 gawo 1B ndi C zomwe zimakhuza kuvala uniform ya asilikali mosaloledwa, kuvala zinthu zofanana ndi za usilikali, kugwiritsa ntchito ma insignia kapena mabaji a usilikali popanda chilolezo. So anthu ena pa social media akuti zimenezi zikusonyeza kuti anthu ena sakudziwa kulemera kwa uniform ya usilikali. Kwa iwo uniform imeneyi si ya photoshoot kapena entertainment ayi, koma ndi chizindikiro cha kudzipereka kwa anthu amene amateteza dziko ngakhale kuyika miyoyo yawo pachiswe. Ena akuonjezeranso kuti ngati malamulo sangalemekezedwe, anthu ambiri angayambe kugwiritsa ntchito ma uniform a asilikali mosasamala. Zimenezi zingapangitse kuti zigawenga kapena anthu achinyengo azitha kubisala mosavuta ngati asilikali. Komabe mpaka pano palibe mawu ovomerezeka kuchokera ku Malawi Defense Force osimikiza kuti munthu aliyense wachotsedwa ntchito chifukwa cha nkhani. Choncho mbali ya ochotsedwa ntchito ikadali mphekesera mpaka pano, mpaka boma kapena MDF itatulutsa mawu ovomerezeka. Nkhani iyi yatsegulanso maso anthu ambiri pakufunika kodziwa malamulo okhuza uniform za asilikali, za polisi komanso ma uniform ena achitetezo. Anthu ambiri nthawi zina amaona ngati zovala zokongola zokha, koma malamulo amaziona ngati zizindikiro za mphamvu za boma zomwe ziyenera kulemekezedwa kwambiri. Pomaliza, nkhani ya Sophie si nkhani ya modeling yokha, yasintha kukhala nkhani ya malamulo, chitetezo cha dziko komanso ulemu wa mabungwe achitetezo ku Malawi. Ndipo yasonyezanso mmene social media imathera kufalitsa nkhani mofulumira kwambiri ngakhale zinthu zina zisanasimikizidwe ndi mabungwe ovomerezeka. Choncho anthu ayenera kusamala kwambiri asanavale kapena kugwiritsa ntchito uniform ya usilikali chifukwa zomwe ena amaona ngati fashion kapena content creation, malamulo a dziko angathe kuziona ngati kuphwanya malamulo kapena kuyika chitetezo cha dziko pachiswe. Nkhani ya Sophie yasiya mafunso ambiri kwambiri m'maganizo mwa anthu a Malawi. Ena akuiona ngati ndi nkhani ya fashion ndi modeling yokha, koma ena akuiona ngati chenjezo lalikulu momwe anthu ayenera kulemekeza malamulo a dziko ndi zizindikiro za mabungwe achitetezo cha dziko.
Chimene nkhani yatiphunzitsa ndi chakuti zinthu zina zimene anthu amaona ngati zosavuta pa social media m'maso mwa lamulo zimakhala zazikulu kwambiri. Uniform ya usilikali siyakuseweretsa, siyakungovala kuti zithunzi zioneke bwino, komanso siyakungogwiritsa ntchito kuti munthu apeze attention pa intaneti. Uniform imeneyi imayimira anthu amene amazipereka kuteteza dziko la Malawi tsiku ndi tsiku. Imayimira magazi kuzipereka ululu komanso moyo wa anthu amene amalumbira kuteteza dziko ngakhale kuyika moyo wawo pachinse. N'chifukwa chake malamulo a Malawi kudzera mu section 212 ya Defence Force Act amapereka malamulo okhwima kwambiri pa nkhani yakuvala uniform ya asilikali. Boma limadziwa kuti munthu aliyense akangoyamba kuvala ma uniform a asilikali mosasamala, dziko lingayambe kukhala pa chiopsezo chachikulu. Zigawenga zingayambe kuziyerekeza ngati asilikali, anthu onyenga angayambe kubera anthu mosavuta, ndipo anthu amba sangathenso kusiyanitsa pakati pa msilikali weniweni ndi munthu wabodza. Tangoganiza dziko limene aliyense akungogula camouflage kumavala maranki ndeno kuyenda ngati asilikali, zingapangitse mantha chisokonezo komanso kusakhulupirika pakati pa anthu ndi mabungwe achitetezo. Ndi chifukwa chake malamulo amenewa alipo kuti ateteze dziko komanso anthu ake. Koma mbali ina ya nkhani yasigulanso maso anthu ambiri pa mphamvu ya social media. Masiku ano chinthu chimodzi chikangotuluka pa intaneti, anthu mamiliyoni ambiri amatha kuchiona mkati mwa nthawi yochepa kwambiri. Nthawi zina nkhani zimafalikira zisanasimikiziridwe, mphekesera zimafalikira mofulumira kuposa choonadi, ndipo anthu ambiri amangoweruza asanadziwe zonse. Mpaka pano palibe mawu ovomerezeka ochokera ku Malawi Defence Force wosimikizira kuti munthu aliyense wachotsedwa ntchito chifukwa cha nkhani. Choncho anthu ayenera kukhala osamala kuti asasandutse mphekesera kukhala choonadi popanda umboni okwanira. Komabe ngakhale zili choncho, nkhaniyi yakhala phunziro lalikulu kwa anthu ambiri, yosonyeza kuti malamulo a dziko siwoti amangokhuza andale kapena akuluakulu okhayi. Aliyense ayenera kuwatsatira, kaya ndi celebrity, modelo, kaya ndiwe influencer kapena munthu wamba. Malamulo amakhala ofanana kwa aliyense. Nkhani yatiphunzitsa kufunika kodziwa malamulo tisanalowe mu zinthu zina. Anthu ambiri amalowa m'mavuto osati chifukwa chakuti ankafuna kuchita zoyipa ayi, koma chifukwa chosadziwa malamulo. Ndi chifukwa chake kudziwa malamulo ndikofunika kwambiri mdziko lililonse. Mwina ena atenga nkhani ngati entertainment yonga, ena ngati gospel pa social media kapena kuti kungolubwalubwa. Koma kumbuyo kwa zonsezi pali uthenga waukulu kwambiri: kulemekeza zizindikiro za dziko ndi kulemekeza dziko lenilenilo. Uniform ya usilikali sichovala chokha, ndi chizindikiro cha mphamvu, ndi chizindikiro cha chitetezo, ndi chizindikiro cha kudzipereka, ndipo ndi chizindikiro chimene malamulo a Malawi amateteza mwa mphamvu kwambiri. Kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi modeling yokha iyenera kuloledwa kugwiritsa ntchito uniform ya asilikali, kapena malamulo akhala okhwima kwambiri kuti ateteze ulemu wa asilikali ndi chitetezo cha dziko? Lembani maganizo anu. Koma koposa zonse tisamale ndi zinthu zimene timachita pa social media, chifukwa nthawi zina zomwe zimaoneka ngati zosavuta zingathe kusanduka nkhani yayikulu kwambiri m'maso mwa lamulo. Tipitirize kukhalira limodzi kuti tizikupatsirani nkhani zabwino komanso kuzindikirisani ndi kuphunzitsani zosiyanasiyana. Pitirizani kuonera Sam Mavita YouTube channel kufikira video ina, ndipo mtsiku la lero mbadali ndine wanu wa nthawi zonse Mark Thompson. Aliyese aziziwe, ngatufuna kuziwe.